Good morning, my dear brothers and sisters. Please kneel for the opening prayer. Novena prayer to the Sacred Heart of Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Divine Jesus, you have said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Behold me kneeling at your feet, filled with a lively faith and confidence in the promises dictated by your Sacred Heart and pronounced by your adorable lips. I come to ask this favor. Silently mention your petitions. To whom can I turn if not to you, whose heart is the source of all graces and merits? Where should I seek if not in the treasure which contains all the riches of your kindness and mercy? Where should I knock if not at the door through which God gives himself to us and through which we go to God? I have recourse to you, Heart of Jesus. In you I find consolation when afflicted, protection when persecuted, strength when burdened with trials, and light in doubt and darkness. Dear Jesus, I firmly believe that you can grant me the grace I implore, even though I should require a miracle. You have only to will it, and my prayer will be granted. I admit that I am most unworthy of your favors, but this is not a reason for me to be discouraged. You are the God of mercy, and you will not refuse a contrite heart. Cast upon me a look of mercy, I beg of you, and your kind heart will fill in my miseries and weaknesses. A reason for granting my prayer. O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you. Through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother, you have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing, the all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours, and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, We trust in you. Most Sacred Heart of Jesus, Make our hearts like unto yours. prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect me, O Lord, my own, who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones with whom we were united in life and whose departure from this earth caused us sorrow. At the same time, consoled by the thought that
Because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Concluding prayer. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy in your great goodness. Grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you, and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamahan, iniitaas miin sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi, nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day minasabutan asin nautob ang sa imong kabutan, natamanan ang kinaaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalanggibo, asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Ak, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Ngunyan po, Premier Biyernes, sa ikatreseng semana sa ordinaryong panahon, isabay man po niya to sa satong pagpamibi ang mga minasunod na mas intentions. Thanksgiving for the birthday of Gani Arevalo, offered by Arevalo family. For the birthday of Eli Lanto, offered by Irenea Garing and family. In honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Thanksgiving man kan Manrique family, kan Santos and Martinez family, ni Hana Pitero, ni Susan Beliesa. Mga special na kahagadan. Healing of Gani Arevalo, dulot kan Arevalo family. For continued studies of Nika and Legazpi, dulot kan Sarong Anonymous. Special man na kahagadan ni Jusel Asaytuno asin kan sa iyang pamilya, ni Chris Tang, for good spiritual and physical health and safety of my family. Hali kay Rosie B. Asupardo Cantara and family, ni Rosa Tang Lee, ni Hana Pitero, for safe travel of Ken, offered by De La Cruz family. Para sa kapahingaloan kay mga kalag, para sa kalag ni Danilo, hali sa Sanyosa family, para kay Victoria, hali sa SSA Grade School Class 74 and High School Class 78, Manuel and Jesusa, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kina Juan, Gloria, hali sa Asupardo Cantara and family, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Erlinda and Josefino, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Andrew, Jane, hali kay Angelica and family, Sixto, dulot ni Irenea Garing and family, para sa kalag ni Fortunato, dulot ni Melanie, para kina Rosario, Rafael, Beatriz, Hermina,
offered by Carlo Madre and family. Matinog na po ang gawas as sabran niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninungan ni Kristo kagurang nanta, pagkamot kan Dios, asin ang bagay sumarang Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang ako, tas tumang kasalan, tangani magkanig o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadji ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles, sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako ipanibig sa kaguranan ng Diyos. Maherak manlagod sa tuwan, Diyos na makakaman, asin pagkapatawaran sa tawang kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos, namimibig kami, nauli kang grasya ng pag-ampon. Binuot mo kaming maging mga akin hinliwanag. Warasan na day kami matahoban kandiklom nin kaputikan. Alagad paragos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag ng katotoohan. Huli kay Kristo kagarang naniyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Heneses. Si Sara nabuhay sagkod sa sanggatos may 20 taon. Nagadan siya sa Kiryatarba na iyo ang Hebron sa daganin Kanaan. Asin pinatangisan siya ni Abraham. Dangan tuminindog ini sa atubang kan sa iyang gadan, asin nagtaram sa mga Hitiyo. Nakikihimanwa ako asin dayo sa nadigdi sa saindo. Tawinindo ako nin sarong daga na maging lubungan. Tanganing ikalubong ko an sa kong gadan.
Kan nagkauruyon na sinda, ilinubong ni Abraham ang sa iyang agom na si Sara sa lungib na yaon sa kabasan nin Macpela, sa atubangan kan Mamre, sa Hebron, sa daga nin Kanaan. Si Abraham gurang na, lihis na sa panahon, asin pinagbindisyonan siya nin kagurangnan sa gabos na bagay. Sinabihan ni Abraham ang sa iyang surugoon, ang pinakagurang sa iyang harong, na namamahala kan gabos niyang pagrugaring. Ibugtak mo an sa imong kamot sa iraron nin sa kuyang paa, asin pasumpaunta ka sa ngaran nin kagurangnan, Diyos nin langit asin sa daga, nadai mo papaagumon an sa kuyang aki, sa arin man na babaeng aki kan mga Kananeo, nakasararo ko sa dagang ini, kundi magduman ka sa sadiri kong daga, sa mga kadugok ko, asin humanap kanin pag-aagumon kan sa kuyang aki, si Isaac. Nagsimbag ang surugoon, tibaad habo magiba asin dai magsunod sako, ang babae sa daga na ini. Dadarahon ko ang sa imong aki sa daga na sa imong hinalian. Nagsabi si Abraham, dai mo nanggad ipagbalik duman ang aki ko. Ang kagurangnan, ang Diyos nin kalangitan, na nagkuasa ko sa harong nin sa kong ama, asin sa daga kan kapag-arakian ko, na nagtaram pati nagsumpa sa ko. Itatao ko ang daga na ini sa imo, asin sa mga magikan sa imo. Isusubol niya ang sa iyang anghel na manginutan sa imo, asin makakakuaka duman nin babae na aagumon kan sa kuyang aki. Kun ang babae habo na umibas sa imo, ligtas ka na sa sumpa na ini. Alagad, dai mo nanggad ipagbalik ang sa kuyang aki. Pakalihis nin haloy na panahon, si Isaac nagiirok na saruna kanigib. Sarong hapon, nagluwas siya sa kahiwasan sa pagpamibi, asin pagtingkalag niya. Nahiling niya ang mga kamilyo na nagdadangadang. Itinangkalag man ni Rebecca ang sa iyang mga mata, asin pagkahiling niya ki Isaac. Luminusad siya sa kamilyo, asin hinapot ang surugoon. Si Isay ang lalaking iyan sa kabasa na nagdudulok pasiring sa to. Nagsimbag ang surugoon. Iyo iyan ang sakong kagurangnan. Dangan kinuan ni Rebecca ang sa iyang manto, asin nagtahog. Inusip kan surugoon ki Isaac ang gabos niyang agi-agi. Dinara ni Isaac si Rebecca duman sa iyang iirukan, asin inagumin niya. Sa pagkamuot niya kay Rebecca, iyo ang nakaranga ki Isaac. Pakatapos na magadan ang sa iyang ina. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan ta siya marahayon. An sa iyang pagkahirak magdadanay sagkod lamang. Si Isay ang makakapagsaysay kan mga nangangalasan nin kagurangnan. Si Isay ang magrurukyaw kan sa iyang kaumawan. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Paladan ang naguutob kan sa iyang kabutan. Ginigibo ang matanos sa gabos na panahon. Girumduma kami kagurangnan, kung tinatabangan mo ang sa imong banwaan. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Dalawa ako kan sa imong kaligtasan, nganing mahiling ko ang karahayan nin sa imong pinili. Nganing maranga ako kan kaugmahan nin sa imong banwaan, asin magmuraway ako diyan sa imong pamana. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw.
asin sa imong espiritu. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan si Jesus naglalakaw, nailing niyan sarong lalaki ang ngaran Mateo. Nagtutukaw sa lugar kan para singlin buhis. Si Jesus nagsabi kay Mateo, sumunod ka sa ko. Tuminindog asin sumunod sa iya. Nangyari na si Jesus nagkakarakan sarong, duminatong ang kadakol na mga parasinglin ninbuhis asin para kasala. Nagturukaw sa pagkakan sa kaibahan niya, asinin sa iyang mga disipulos. Pagkailing kay ni ang mga pariseo nagapot sa mga disipulos, tadaw ta ang sa indong maestro, nagkakakan sa kaibahan ng mga parasingil asin para kasala. Ini nadangog na Jesus, sinagsabi, dai nagkakaipo, nin parabulong ang mga daing helang, kundi ang mga nagihelang. Lakaw kamo asin adalan nindo, anbot sabihon kay ni, pakimaherak, bakong atang an sa kuyang hinahanap. Ulita ako napadigdi sa pagapod kan mga parakasala, bako kan mga banal. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning po sa Indo. Magayon ay kumpara ang buhay ta sa pagtubod duman sa pagtubod ni Abraham sinsa iyang mga naging aki. Pulita sa pag-agom ni Isaac, so panganay na aki na Abraham kay Sarah, ang gusto yang maagom, so dumanhali sa sayang ginikanan, so lugar na Ur. Maski nga niya na siya sa Kanaan, so ngaron kang Israel sa inot na panahon. Kaya, garo na hilingta na itong istorya ni Abraham, itong sa iyang background, asin man so pag-preparar niya sa pag-abot kan para tubos, ikotang New Testament, karo bagay ni nagko-combine, tanganing so boy ni Abraham, garo sarong bukas na handa na mag-ako kan ano man nakarahayan. Aram ta, kaya sa inapod ni kagurang ng tanganing urog na pakaray na mayandam an mapagabot kang Mesiyas. Kita na sa ngunyan, aram taman na inaakot ta ng Mesiyas sa pagbunyag sa to, alagad itong man ang kabugtakan si ring Abraham na namudag man kita di sa kinaban, teta pa man aram sa pagtubod. Igwa man kitang kultura, igwa man kitang mga background. As in sa kadakol na beses na lilibungan kita kung paano tayo i-mix o i-combine. Alagad ang katukduan na ano man nakarahayan, itinugdo sa tukang mga magurang ta, iyan na papararom lalo kan Kristyanismo. Ang kagurangnan, ang Diyos, nire-respeto ang ano man na yaon sa pagkatawo ta. Day man siyang balak na baguhon. Alagad kung yan talaga tunay, asin na totoo, ang kagayonan kang buhay, ang pangarap kang Diyos sa tuya, day man pigukontra. Whatever it is that is good in our humanity, yan po, balak kang Diyos na urog pang palang kawon. Kaya nga nagsasabing, God wants to divinize us. So, tanganing ang pagduman sa kadaan kang Diyos, garo magiging madali na pakisumaro ta sa iya. Not sa gabos, pag maganda Espiritu, ang Diyos Espiritu.
Alagad itong mga magayon na bagay sa to, no? Halimbawa ang pagkamuot, ang katotohanan, ang pagpatawad, gabos ini mga spiritual. Kaya kung natututuan ta ini, nahiling ta sa buhay ta, nagkaipuan itong mga datang bigdutubudan na garubaga dahil namanin kaulugan sa pagkamin binta kay Kristo. Kaya po, nahalion na ito sa buhay ta. Sili na si Abraham, binayaan niya ang sa iyang banwaan in order to follow the call of God. Kaya, look at the apostle na sa Ebanghelyo San Mateo, ikaw manin buhay din para sa inglin buwis. Sa Israel, kay itong panahon na nasasakopan kang Roma, ang sarong naglilingkod sa Roma, pigihiling na traidor. Ginulita, itong parasakop, nagko-cooperate ka sa inda. But of course, maintain naman si Mateo na it was just a hanap buhay. Kaya lang, together with the sinners, parang kasigilin buwis, gabos ini sarong classification para sa mga tao. Kaya kung maiba ka sa inda, saro ka man na para kasala. Kaya yun yung pigapot kan mga pariseo. Si Jesus ngayon na sabi ngayon, nagtutog dumanagod sa Diyos. Tano ngayon takaibahan niya sa mga parakasala? Is he one of them? So, hindi mo po wag ang problema ta. Anong gigibon ta? Napapalibutan kita kay mga makasalan. Marayo kita. Mapriting kita na day kita kay ribahan ninda. Pero tawo man sinda. So, anong pigaagad sa to? Tratuon ta sinda bilang tao. Kung sa kakayanta, deta sinda encourage na ako ng Diyos, siguro sabi baga, ang pangadji niya onsa na. Prayer is so powerful na ito man na dahil nakakaaram kang power kay ni, ang Diyos po ang bahala. Itatao tagabos na gusto tang gibuhon na deta kaya physicalmente, pero ang Diyos ang mag-ibo kay ni. So this happened with Abraham, this happened with Matthew. Ano daw, dahil man mangyari sa to, kung tunay na makusog ang pagtubod ta, ang mga yaon sa harungta, kay bahan sa trabaho, sa eskwela, nagarobaga, habot ang mahiling, these are the people we have to pray. Ninulita yan ang mission ta. Data ng God sa yumahan, data ng God na forever na kauungisan. Because our mission is to love everyone. Kaya kita bigaapod na Katoliko, because we have to open our hearts, our understanding to everybody. Maski pa para kasala sinda, maski pa sinda dahil na pwedeng kaawaan. Ninulita iyan ang pagkakristyano. Kaya the conversion of Matthew teaches us to be kind to everyone, just as Jesus was kind to Matthew, to Abraham, to all of us, na bago kita binunyagan, kita man mga parakasala. Idinudulog niya mo ang
Magpamibi ko mga tugang, tanganay ning sakuan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakaman. Ako nga lugod kang kagurangnanan, atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, na nagpakanigong naghihimo, kan bunga kan sa imo nga misteryo, namimibi kami, waras, nahuli kan mga banal na atang, maging maninigoan sa mga paglingkod. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat, matanos, nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa nagpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamanaday kasagkoran uli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa pagkamot, sinisilibrar, an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay liwat, asin sa urog kasarig na paglao, hinahalatan sa muyang mamarawa, ang sayang mamuraway na pagdatong. Kaya kay bakan kabos na santos, sinanghiles, sarabay kaming nag-aawit kan sa imong daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamarawayan, Hosana sa kaitaasan. Palagan ang minadigdi sa ngaran kang kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang banal, borabling kabos na kabanalan. Kaya ni mga atang namimibi kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na sabi, mag-ako ka magkabos, sin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa ido. Siriman, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaosa sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako ka magabos, sin mag-inom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumtuang sa iyong pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magurangnan, kaining tinapay nin buhay, asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nagikimayra kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karamdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilo na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong papa si Leon, sa mong obispo si Joel, singabos na mga klero, si Ringman, giram dumas sa imong pagkaherak sa mga tugang, nagturog sa paglao makan pagkabuhay liwat, org na itong ginigirimdom, asin pinapa ngadjita sa misang ini, asin ang kabos ng mga gadan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, mga banal na apostoles, ni San Judas Tadeo, singabos na santos, na kaitupan, nakapa.
Kaya gaya sa imo, magkani ko maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamaraway sa imo, siliman, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Narugdoan ka mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo ayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, ikaw mo sa muya unyan, asin patawaron mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na may mibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean na asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Su Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa indon, sa kong katuninungan itinatao ko sa indo, hare paghilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kung sa imong simbahan. Kapag kaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, kanina nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga nasin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapasaindo sa God paman. Asin sa imong espiritu. Patinauan ka mo, kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, tawi kami ni katuninungan. Mga tugang o yansong kagurangnan, si Yesu Kristo nag-aapod sa lambang saro na ang buhay na luma, tawan ni bagong espiritu, kulit sa katugdoan ni Kristo. Siyang kodero kan Diyos agpapara kan makasaalan ng kinaaban, palada mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan bako akong maninigo, na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtarang kasanan, asin sa kong kalag mauumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo,
tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imo Kami ibig kita. Kagurang na nami ibig kami sa banal na sakripisyo sa mong idinulot sin pinakinabangan. Buhayon kami
Tanganing kaibo mo sa danay na pagkamot, magtao kami kan bunga na nagdadanay sa God paman, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang mga pamaybin sa Nudas Tadeo Apostol, kumabindisyonan ng Diyos na makakaman sa indo mga pamilya, ang Ama, Anaki, asin Espiritu Santo, Amen. dinuluto ng banal na sakripisyo, lakaw sa katoninongan sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Mahal na puso ni Jesus, pagkamot Diyos puso ibuangan, siring sa puso mo. puso ng Diyos no, Pusong mahamiso, kami damugan, o kapanalan, o simbahan na mulawan, langit sa kinaban, kaumahan, kapanalan, simong pinagikan. Puso ng Diyos nun, pusong mahamiso, kami damugan, Spiritual Communion Prayer.